Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Our language. Our right. Our language. Our right. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Long live. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. We want justice. Justice, justice. We want Roman script. Roman script, Roman script. Roman script chwng nango. Cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Our language. Our language. Our right. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. Cholikha. Our language. Our right. Our language. Our right. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Lekha choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. TISF. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. TISF long live. Long live, long live. Our language. Our right. Our language. Our right. No solution. No rest. No solution. No rest. No solution. No rest. No Roman script. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. TISF long live. Long live, long live. TISF long. Justice. Justice, justice. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Manik. Dopha long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live. No Roman script. No rest. No Roman script. No rest. No solution. No rest. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Roman script marinai. Marinai, marinai. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Barak Dopha long live. Long live, long live. Roman script marinai. Marinai, marinai. Roman script marinai. Marinai, marinai. Long live. Chwng TISF ni wngwi chwng tini road block khaimani karon khe mono. Chwng kwdwkma sal romwi, kwdwkma bisi romwi chwng chini Kokborok ni script no, Roman script bai sanwi tongmani. Tabuk jora chwngno chini haste je nokphang, borok chwngno mungsa riya ba chwngno kunani chini je solution amo khaina riya, aboni bagwi chwng tini lama kasumani ba road block tei kwbangma bazar sordar bondo khaimani tini chwng ya press meet khai saklaikha. Tamoni bagwi hinba thanai 17 tarikho CBSE ni matric porikha o chwng nukjakha. CBSE o je pori tongnai chini jonojati ba Tiprasa pone pone jwk borok tamo wngkha question paper no pori thangmani pori si maliya. Question paper se pori maya hwnkhe bahai khe bo answer sinai ba man tong phano bo question paper se porina nang puila bujina nang abo se answer phainai. Hwnkhe question paper omo hai khe set up khaijakha sudu Bengali script bai simi no. Kintu chwng thanai bosor rogo bo chwng kwbangma memorandum rikha waire wai. Kwbangma jaga no rikha, governor to wngkorokno rikha, TBC rogo, bebak CBC rogo bo rikha. Je question paper Roman script bai bo wngna nangnai, Bengali script bai bo wngna nangnai. Phiya chwngno bandiwi chwngno kok simi tatla sai horwi borok Roman script bai khe khailiya, sudu Bengali script bai simi khaimani bagwi chini je porikha rinai rok borok ri maliya, answer kaham khe si maliya. Borok chwngno sao, chini bwkhao udur mudur wngwi thangkha chwng. Chwng pass da wngno wngya, amo chwng belai hachal. Hwnkhe chwng uansuk laikha TSF rok je mo hai khe mang to tai tong maliya. Karon next generation, chini je next generation, amo hai khe mang tong kha khe chwng belai andra gundra thanai. Aboni bagwi chwng TSF rok uansukha, aswk meeting khlai kok salaikha. Chwng amo solution nangsinai tabuk khai. Jesa khe chwng solution nango. Aboni bagwi chwng tini simi chwng bonda hokjak tini 21st March chwng saklai rikha sara Tripura o no all strike khaina hinya. Tini 6ta jora khaimani yagulo phano government ba je oroni naikolphang borok chwngno mungsa assure riya hwnkhe chwng next time o teibo kotor khlaina chwng andolon khainai, tei kotor khlaina chwng choba kotor nokhor lainai. Amo hai khe chwng joto party, joto leader, joto NGOs, joto rokno chwng kok taisa achugwi kok salainai. Aswk jora tini road block no phungni simi kunu jaga kaisa deramung rok pha phaikha, tabuk jora kunu khobor da man? Tabuk jora to kunu jaga deramung ani thani to khobor sokphaiya kho. Ang mo se khobor mano, joto jaga no kaham khe success wngwi tongo, kaham khe palaijagwi tongo. Emon khe train bondo kasujak, omo hai khe chini thani photo rok sokphaio, chini je nainai rok, tai hambai ma rwo chini je no support khaiwi TISF, YTF je phainai rok no chwng hambai ma rwo, chwng omo hai khe hamjagwi chini thani chwngno logi rwmani bagwi. Chwng borok logi sara chini borok logi rima, rina sara chwng kunu thani success wng maya. Amo joto chini borok no chwng koinai, TSF ni wngwi bwskang salo bo amo ani phaiya, amo ani ya, chini si, nini ani cherai ni bobishyot ni bagwi si, future ni bagwi si. Amo bai teibo kotor choba khaina phuru logi ridi hinya ang kok narwk. Tini je road block khlaimani, chini Tiprasa rok bo bahai khe nokno support khlaiya TSF no? Tini je road block khlaimani, chwngno kwbangma physically, mentality bo chwngno support khlaikha, kwbangma advice rikha, buddhi rikha, gyan rikha, mohai mohai khaidi, kwbangma chini intellectual borok tongo, borok oro phai manjaya phano chwngno uklok twi kwbangma dakar kha, amo bagwi ang bono hambai ribo riboya. Nini khe o Hejamara ni tamo bumung? Ang emni Hejamara ni, ang sara Tripura ni Vice President TSF Pintu Debbarma.